Cześć wszystkim! Czy zastanawialiście się kiedyś, jak mógłby wyglądać koniec świata? Bo są różne wizje, jak mogłoby do tego dojść, ale nie uwierzycie w te niezwykle realistyczne teorie, które znalazłam w internecie. No posłuchajcie. Koniec świata nastąpi wtedy, kiedy Moda na sukces wyda swój ostatni odcinek, kiedy Karol Strasburger opowie śmieszny dowcip, kiedy owca przestanie patrzeć, kiedy Cejrowski przestanie chodzić boso, kiedy Elvis będą wiedzieli, o co chodzi ze Stonehenge, kiedy zabraknie w Polsce Januszy biznesu, kiedy YouTube przestanie istnieć. A skoro wiemy, że to się nigdy nie stanie, to nie ma co się bać. Okej, ale chcę podejść do tego tematu już bez jaj. I uznałam, że stworzę rysunek przedstawiający różne wizje końca świata w ludzkiej postaci. Dla przypomnienia, tablet graficzny, którego używam, to Huayan Canvas GT 221 Pro, natomiast program graficzny to Paint Tool SAI i on kosztuje chyba około 170 zł, co jak na program graficzny to prawie darmo. Naprawdę bardzo często pytacie mnie, w jaki sposób możecie kupić ten program. I słuchajcie, strona jest japońska i jest przetłumaczona na angielski, więc kupienie licencji na pierwszy rzut oka nie jest łatwe. Ale wystarczy chwilę poczytać i okazuje się, że to jest naprawdę proste. Link macie w opisie. Myślę, że dość realistyczną wizją jest pomysł, że ludzie sami doprowadzą do końca świata i w wyniku wojen powybijają siebie nawzajem i tak zniszczą planetę, że zniknie życie z jej powierzchni. Chyba wszyscy się boimy tego, że zacznie się wojna na bomby atomowe. Bo wtedy to by naprawdę już nie zostało nic. Nieco śmieszy mnie pomysł najazdu kosmitów, bo nawet jeżeli istnieje życie pozaziemskie, to czy naprawdę chciałoby im się pokonać taki kawał drogi tylko po to, żeby nas najechać? No komu by się chciało? Mi na pewno nie. Poza tym nie ma co zakładać, że mieliby tak wielką potrzebę dominacji jak rasa ludzka. Może chcieliby się zaprzyjaźnić i wiem, że ciężko jest nam w to uwierzyć, ponieważ za bardzo patrzymy na nich przez pryzmat siebie. Bardzo podoba mi się teoria o ataku zombie. No, nie to, żeby mi się podobała wizja chodzących trupów po powierzchni Ziemi, ale jakoś tak bardzo przemawia do mnie taki pomysł, że któregoś razu na wojnie wymyślą wirusa i będą infekowali swoich przeciwników, żeby ten wirus się rozprzestrzeniał wewnątrz tych wrogich wojsk i żeby tam oni sami się, wiadomo, w pewnym momencie wymknie się spod kontroli i świat będzie musiał walczyć z wirusem zombiowatości. Ha. Mamy też teorię o zmianie klimatu, co jest w sumie powoli urzeczywistniającą się wizją, biorąc pod uwagę rosnącą ilość zanieczyszczeń i bezmyślną ingerencję człowieka w naturę. Tak więc albo klimat się ochłodzi i wszystko powoli zacznie zamarzać, albo wręcz przeciwnie, temperatura podskoczy i wszyscy się zaduszą, ususzą i spłoną. Wspomniałam już o wojnie? No wspomniałam, tylko że uznałam, że bardziej dobitnym akcentem będzie dorysowanie naszej postaci miecza, bo to tak bardziej obrazowo pokazuje agresję ludzką względem drugiego człowieka, podczas gdy atomowy grzyb bardziej wskazuje na działania przeciw naturze. Czytałam, że są firmy, które zajmują się budowaniem bunkrów i budują takie apartamenty, które mają salon, jadalnię, 4 sypialnie, każda z osobną łazienką, a w części wspólnej między apartamentami jest kino, basen, restauracje i inne pierdoły. I ceny za taki apartament zaczynają się od 40 000 dolarów, może nawet niektóre są za 400 000 dolarów, ale to nie koniec, bo są jeszcze takie wow wersje za 1,5 miliona dolarów albo nawet 3 miliony dolarów i tam mamy jakieś 5-letnie zapasy żywności, transport zapewniony, że ktoś przyleci helikopterem, nas zawiezie do tego bunkra, jest ochrona i w ogóle. I ludzie to kupują! Ja rozumiem, że jak ma się kasę, to taki wydatek to jest pikuś, a przecież poczucie bezpieczeństwa jest bezcenne. Ale najbardziej zastanawia mnie to, czy w sytuacji takiego prawdziwego zagrożenia, czy ktoś naprawdę by przetransportował tych bogaczy do tych ich bunkrów? Jeśli trzeba działać od razu, no a przyjmijmy, że
przy takim zagrożeniu to pewnie liczą się sekundy i trzeba działać szybko, to czy pan pilot helikoptera naprawdę nie wolałby ratować swojej rodziny? Czy strażnik bunkra nie zamknąłby się sam w środku, wiedząc, że i tak wszyscy inni zginą, a tak to przynajmniej nie będzie musiał się z nikim dzielić zapasem żywności? Wszystkie te pomysły o robieniu bunkrów są naprawdę dobre. Nie, serio, naprawdę uważam, że są naprawdę dobre. Tylko wydaje mi się, że twórcy zapominają o czynniku ludzkim. Kiedy w grę wchodzi panika i strach o życie własne i bliskich, to racjonalność znika i też przestają się liczyć pieniądze. Weźmy na przykład książkę Blackout, w której opisano fikcyjną historię o zaniku prądu na całym świecie. To jest tak w dużym skrócie. Swoją drogą książka ma potencjał i naprawdę świetny pomysł, ale średnio mi się spodobała. Niby mała rzecz, prąd, ale tak naprawdę większość ludzi teraz żyje w miastach, w blokach i to od prądu zależy, czy mamy co jeść, czy mamy jak gdzieś się przetransportować i na przykład, czy możemy skorzystać z toalety. W tej książce w krótkim czasie zapanował chaos i walka o przetrwanie. Kto pierwszy dorwie jedzenie, bo już nie będzie dostaw, a przecież lodówki nie działają, więc niedługo wszystko się popsuje. Czy ktoś ma własną uprawę, własne zwierzęta? Skąd brać wodę, bo przecież pompy nie działają? Zaczęło się bezprawie i nikt już nie szanował czyjejś własności. Zaczęła panować zasada, rządzi ten, kto jest silniejszy. Muszę gdzieś pojechać, ukradnę ten samochód, bo przecież policja nie będzie mnie już ścigać, nikt nie ma jak jej zawiadomić, benzyna powoli się kończy, więc policja nie będzie mnie gonić. Zresztą policjanci teraz muszą zadbać o swoje rodziny, a nie o porządek na ulicach. Niby fikcja, ale czy na pewno? Zrobiono eksperyment, w którym linia lotnicza chciała sprawdzić, ile czasu potrzeba na ewakuację samolotu. Zaprosili ochotników, przeprowadzili symulację i efekt był fantastyczny. Wszystko poszło sprawnie i szybciutko i elegancko, tylko potem ktoś pomyślał, ale co by było w sytuacji prawdziwego zagrożenia, gdyby wziąć pod uwagę czynnik ludzki, strach, przerażenie, panika, tylko jak zmierzyć taki autentyczny czas ewakuacji? Poinformowano ochotników, że pierwsze 10 osób, które wydostanie się z samolotu, dostanie po $100, kolejne 10 po $50 i tak dalej. Okazało się, że podczas symulacji ludzie już nie czekali grzecznie na swoją kolej, tylko skakali po siedzeniach, przepychali się, czasem skakali nawet po innych ludziach, żeby tylko dostać się jak najszybciej do wyjścia i ewakuacja już nie przebiegła tak sprawnie i szybko. Wiadomo, że są osoby bardziej i mniej racjonalne, więc nie każdy musi stracić głowę podczas takiej sytuacji zagrożenia, ale nawet jeżeli będzie to kilka osób, to i tak już zaczyna się chaos. Jaki z tego wniosek? Ludzie są nieprzewidywalni i strach może nas popchnąć do naprawdę zachowań takich, których byśmy się nie spodziewali. Dlatego zamiast obawiać się ataku zombie albo kosmitów, czy tego, że w ziemię uderzy jakaś wielka asteroida, to może lepiej zacznijmy się obawiać tych, którzy nas otaczają. Nie zbliżaj się do mnie! Więc bądźcie ostrożni. W poprzednim odcinku prosiłam Was o Wasze najlepsze prace z 2017 roku. Jestem pod wielkim wrażeniem. Życzę Wam, żeby zapał do rysowania nigdy Was nie opuszczał i żebyście ciągle rozwijali swoje umiejętności. Do następnego odcinka proszę stwórzcie własną wizję końca świata albo przedstawcie, tak jak ja, koniec świata jako jakąś postać. Rysunki wysyłajcie na olsikowa@gmail.com. Nie zapomnijcie się podpisać, a my widzimy się za tydzień w czwartek o 18:00. Trzymajcie się i pa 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 pa!